Благословен Бог наш, Господи, век и век, векова. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни помилуй, святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни помилуй, святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни помилуй, святи Твоите помилуй, Господи, очисти грехите наши, да прости пътя наша, святи посети изцели немощи наши именом Твоето ради, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, же еси на небесих, да святи се имя Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на землі, хлеб наш насъщни даш на днес, и остави нам долги наши, яко же и ми оставим должником нашим, не въведи нас в изкушение, но избави нас от лукава го. Амин. Христе Боже наш, Босия мирови свет разума, не воздержан слушавши слезой духа вкуся, и Тебе кланятися солнцу правди, и Тебе вдетети високи, Господа, Господи, слава Тебе. Господи, се помолимо. Господи, помилуй. Господи Боже, Отче наш, koji si znači si mi opravitno dostojanstvo čovjeka, kad budem čitao Tebe, onda ću Ostaje, se malo. Izrekao Твое Твое доброте, побой се да суди Твоем и людском роде, Ти си Мария, но Син Твой, да би свети познал Тебе, истина Твоя, със Светим Духом, и надежда существени сме, да се молимо, че приобче се дане до наши пости, молите принеси се примејучи, и као духовно миомира, и удостои се што ме домно живи, усвим утецima, па свима без грешното и божанство на Исуса Христа, и на Сина Твога, Бога и Бога, Бога, кој се објави да